Mwino minsi ibyo wigize, ariko turi umuti wawe uri ku ziko. Umunsi wahiye, uranyumva neza? Umunsi wahiye umuti, uzomenya uwo ndiwe. By'ukuri kurampisha kiri muri wewe. Hoho hoho, mu gufata iyo ngingo yo kwiyahura, warafashe akanya uriyumvira ku bavyeyi bawe? Beho kutiyumvira, utembereza ubwo bwenge nk'inkorofani, uburegere nk'isaha, ubushyira ku mwanya wiyumvira. Ibaza iyo wiyahura, ujya mukobwa adasigarana. Umviza wa mbwa, kimwe co urangenda kubona. Bazokukumbura. Ariko umenga uriko uransetse. Naronka umuntu afise telefone, nza gutelefona. Ahubwo wowe urabanza ugende wipimisha, ubanze wipime, kuko ushobora kuba nawe ufise ikibazo. Ah, ni jana genda umwe. Hanyuma- Oya, genda abizi ko ndi muzima, ndakomeye. Ariko ntupfa kubyizera utagiye kwa muganga. Uzovyara arere, ntazigera amenya kari rwiwe. Iryo rizoba ari ibanga rya jewe na wewe. Nyamba utakize, narumvise agakobwa musigaye mugendana, nyamba kitwa Sisi, nako nyene gategerezwa kubimenya. Ingorane wowe ufise canke indwara, jewe ndayizi. Hano n'umunsi n'itariki n'isaha n'isegonda n'iminota utunyibagiye ndekura. Kubera ico kibazo gito umva kwanza. Ngino ngomba ndagusaba ni kimwe: amakosa yose ndagusaba uyanshireko jewe, ariko Yivana ntiyagire ikintu na kimwe kimwagira.